nono sai tongo ang. Khairidi please. Lasa. Kelai kelai phai lasa. Phung kaham, hai hai lamsogo norok jotono ani channel o. Norok bahai tongbai, kha khaio kaham tongnai hinwi. Hinkhe ang bo mota moti kaham no tongo. Sadok tongmani baire o. Exam ni din phano omo khe twi kwrwi kha. Derso bai alu bagar seri chai thanai ta. Hinkhe seri tong tabuk. Yang kebo satung tongmani sita ma rwng suka. O tino satung nangwi chini yang satung bai teibo ma rwgo tabuk. Satung ni jora satung chakjago. Tabuk khe college thanani paijak, hinkhe tini khe kisa lerwi thangsinai, tamoni hwnkha hinkhe chwng khe derta o thango, derta o thang phano bui exam rwbaiya bwla, chini 2:30 ni hoito se exam hinkhe bui doi exam rwbaiya, hinkhe nasingrok ma tongo, hinkhe sele o amoni sai nogo tongmani chao. Hairo tabuk hwnkha hinkhe am bagwi norok bai kok onek manek sainai ma tongsio. Tamje hinwi sai tongmani pogwi se tongkha, o chwng derta o thanai, mane tini khe 1:45 o thanai, ani dol tongo Shiv Mondir o. Tei bai baksa thanai himwi thanai satung bai ekdom mar pura tamo se sanai. Hinkhe chini tini hinkhe kisa tough hinwi mano exam, tamoni hinkhe tini hinkhe chwngno question kwbangma rijak. Ma internal exam 20 ni se hai phano question kwbang rijak tini khai. Hinkhe khwna khe hai hai easy khwna hinkhe tai sai kwlmaliya. Mane 20 ta phainai khwna khe question hinkhe 40 ta se rwo hinkhe. Tei 20, mane 40 ta pori se 20 ta ma phainai hinkhe ba tei tamo ba khwna hinkhe onek kwlai tini hinkhe kothin. Tei kisa poriwi ne thanai ang. Derta o thana hin tongmani no bui jotono derta o thanai po, haiphano chwng derta o thangya, kisa lerwi thanai. Khe naitongdi tongno phunukgana ang chini college ni student rokno, college ya, college bar bar no phunukjak, student rokno phunukgana, jodi ma'am song hapaiya jani chwng choboi khe ang da. Naitongdi ani video chaya. Tabuk college thana swkang parcel sokpaimani khuluk naignai tei kaisa parcel sokpainani kok to tongo, call khaiya ba. Hinkhe omo simi sokpaikha perfume se. Nono phunukgwi naitongdi. Khulukgwi ang tabuk ang saijang bwla mobile rok romnai kwrwi, tini exam ni bagwi kebo kwrwi mobile romnai moton. Tabuk khulukgwi nai. Nahari sinjo chajak ri rohor bai khe tamjen dawi nai. Sinjo chajak. Ang tong rwkha. Wngkha. Wow. Charta colour. Charta char rokom. Kaisa kaisa khe khuluk khuluk nang tabuk ang. Ano exam ni time bo wng tongkha ya. Phat phat se ma phunuk sinai. Ko, ani tei colour kaisa. Bo jen motom no saimaya. Ang no college o thang phaikha hinkhe bo motom sapai no nai nai. Tabuk khe phunugwi simi kwlang thai sinai. Ko. Charta. Tabuk khulugwi rwbaikha phat phat nongno. Phunugwi rwsinai. Omo motom bwsago ang khe omo motom khugo. Omo bai. Omo rok khe wngya, omo rok tamjani kwthwi colour hai, hai kwthwi bahai. Omo mota moti motom o hai khe omo motom khugo sobse mo. Omo sao mane sinik sinik bahai aswk wngya. Bahai sao omo. Omo khe chwla rokni bagwi hima hai. Morok khe silingo betlai mo bo sao. Omo 1 number, omo 2 number, mo khe kwnwi no bad. Abo kwnwi motom ya. Phai da oi andol. Ano thega nani. Satung tongmani mar. Ma. Satung mar khe tongwi tongo tini. Nokharok. Satung tongmani mar. Ma. Chini bai lombu ji. Bai lombu. Satung tongmani sanok sabo. Exam mukjang rwi manla. Riksa rok kaithana ragre satung no kaithana mobile bo nosto tabuk. Tei mas khaita nai ungkulgo. Buija thangbai jakma bai songkhe riksa ka. Aswk thangbaijak. Sadung dungjak mani haino toi thango, sung sung naising yakung kolok kolok. Yakung kolok kolok khe sung sung naising liyo. Bara sa kasuma thanai mi. Tungsuka mar khe tungna hanai ya. Nini miya exam bahai wngkha sa? Tamo ine? Hamkha hamla sa? Kwlai kwlai phai hamla sa? Kwlai kwlai phai hamla, nwng miya ma kham, nwng ma khamla sa? Nwng te ma khamla sa? Eka, boni se kisi ma khamna? Nukha sala. Khaju khaja? Hai tabuk tini hati khaini bagwi thana nai tongkha. Gan Flipkart ni manwi first phailiya, mane phaijak no call khaijak khaijak 6ta o phaiyano hinwi sawano, hai hinwi sawano, beng se gurjak o delivery boy. Hinkhe ang borok tos phailiya hinkhe naising sing naisingwi jodi phaikha hinkhe ba olo narwknai horo, hinkhe phaiya hinkhe tongthok, ang le tak thangnai. Flipkart manwi se sok phailiya sida. Wansa salak wngmani tus phaya. Kok khaisini khainai wansa salak phaya. Omo bai swkango ono kwbangma naijak. Kwbangma naima. Hai hai khe phaijak de. Flipkart ni manwi nariya karwi nai. Aisiri de. Awang nai tok bahan paisai tamo. Heda. Kusumai ro. Kusumai ro sai tole. Mon nugi bal khana naga. Ani bai kusuna. Bai sibya. Yes, no, bai, bai. Thangnai, hati khainai. Nang 30 taka mai. Ani mala samai mano naithok nai megre. Borok hwnkhe jumka kanjak, o kaijak. Ko, ma oro khe, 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 pahu mo tamjani. Mo ko, marin kalbar thana hani paima se. Rignai kwkhrang tong kha ba, asol simi stak jai kha, abo tagwi nai. Ma, pakha, pakha, kan mang lokha, kan mang lokha. Nwng kana da waisa? Kana da he. Maka yang sajagwi tong teo. Tano, tano ni. Mo khe diamond ni. Mo khe tamjani hinmano saimaliya. Mo khe mukta ni. Mo saimaliya. Tabuk khe ang mairok se paikha horni, hinkhe laipang mosteng, mane laimi ta, laimi mosteng dengwi chao, ar alu basa seri chao, hinkhe tini muya paitujak ang KG kaisa, omo khe chaya kho khwna phungo chai thanai, hinkhe khwna phungo chawi ni 2:30 o exam, hinkhe college thangtwi, college o thana hinba muya song chai thang sini je khwna khe, hinkhe khwna khe muya songnai tini, hinkhe chai paikha, tabuk thuna simi se baki. Kolomani, kolomani tini je khe satung tungkha, koloma bo kolomani, ano bara o koloma aswk se sijakya. Kintu oro mami songma bagwi simi se nok tungphlao. Khe tungwi tongkha ta khe. Hwnkhe norok bo mairok chapai khana kha khaio. Hor wng tongkha. 10:45 wng tongkha. Hwnkhe chapai khana norok bo. Mare hwnkhe tang maisa nai tong phu call khaimani. Bo ang current thang tongkha bwsarapsa. Hwnkhe tabuk khe maisa sinai bo borok. Ani ang to current thangya, current thangkhe ang tong si mangla. Tai se kolomani ariba. Hwnkhe video to tai aswk logwi thaliya, tini bagwi aswk nang sita. Ar jara ani channel o subscribe khaijaya tok, subscribe khaidi please. Hwnkhe baksa video skip rwi nai thango, hwnkhe borok saimaya wng thango. Tamo khainai ba, norok kisa ano khairogwi subscribe khaidi ta. Hwnkhe ang norokno rignai bwthai rok nang graph bwthai video rinai. Khwna rok, khwna soni rogo rinai, 2 din, 3 din pore. Mane graph khata to ano tongo, baksa complete wngya kho, swijak kho, hwnkhe je ordek wngmani omono phano ri rinai. Hwnkhe jephuru phano nugwi mano norok nai tongdi. Ani channel o mokol rwi tongdi, mokol kai tongdi. Hwnkhe channel o subscribe khaidi, please subscribe khaina bo kunu nangya le, rang bo nangya, kunu bo nangya. Haino oi tolani kwchago sini rwkhe paikha. Ang saimano nwng bo naisingwi tongo, nwng bo tabuk phano subscribe khaiya kho. Je tabuk ani video nai tongnai nwng, nono sai tongo ang. Khairidi please. Je tini bagwi aswk sinai, jotono hor kaham, imang kaham nukbaidi. Ang o thusinai ani phutla bai, phutla bwsa bai.